Hello, phone kaham te haini hailam sogo ani tinini ketal blogo ganorok bahai tongbai kha khayo kaham no tongbai na hanai angbo kaham no tongo ga tinini ani blog hingke mamu songmani simise starting sinai hingke tabung ka ang phungni mamu songna nayo hingke ta phungo ta mu songi jana hingke phantok berem bwtui khlaisa sinai ga a bokrok bo tongma ba a bokrok riwi ga puilani simi paithak jora nai tongdan blog no tui bo kutu khaba tabung ka a bokrok no riwi risiwana sakang aboni pore oino majon risinai tabuk hingke mosok bai pias helebjang no rwnai sutui bo kisa rwnai hingke berma hingke riyakho mo kutuman pore berma risiwana bo kaham ke kutukjak hingke tabung ke berma sui paijak berma risiwana kutubi tong habla kaham ke tikisa bwtui mungra situng tungflamani hingke bwtui bo kutugi tongra situng hingke te srapsa tongoi phantok riwi rwnai ta hingke miyani time rogo watui rok dawano sido miya to watui wawo hingke tini bo dawano tofong phungni simi tungflajak tungphano nobar hingke tongo tini haibo bairo hingke nobar sibi tong kaham ke kani porta na hali uri tongo gani mui bahing khanai granai bwtui bo kaham ke kutugui tongkhaba tabung kang phantong no riwi risiwana hingke baksa hingke phantok berem bwtui swtui riwi chayata hingke hingke swtui riwi chajago bo munkha hingke tabo khundro pui tongmano kisa rwnai hingke bahai motong nungnai ta a bokrok rijak ba tini hingke berem bwtui mui thok sinai hingke kwkui hingke miya horni mai mui se chawi thangsio college o haifeno phantok songma ba bono charli ta jatra chayang nai sinai tabo gas off khlai risinai para ole wati sibaya fo hingke aguli ole wati sibawi tongpa hingke miyani time wati wafinai ja tini bo hingke nokhang hingke to somna mene no ungjak asa tabo satung sutungui rosio mui rok bo munui mai rok chawi paibai kha hingke tabo kisa rest khainai hingke tofano tini bo sariko thangui je kotoni report rok nahajaknai si tongkhuta hingke ang watui wawi nahari si mali hingke ba abono uansugui tongo tini thangui nahari sinai hinai naharna hinui tongkha hingke no watui wawi mang nahari maya wngsu hingke ani nogo bo burun basui sinjo hapka sido macha hingke bwthar napano bwthari si mali amsake jalang suka hingke mamui tola o berui tongkha hingke phai motom supai aro khiklai rwui mamui se gas o tisaui ma rosio sairi kaham jotani blog nai tongnai rok no hingke tabo sariko bo nokhorjaknai tongmase nokhori si mali watui wawi hingke abono hor bongui tongkha hingke ba mamui songui paisina hinui hingke tini hingke ang wak bahan songui chanai watui jora rok hingke khecheri pakora hingke te mui kothor rok bo kisa chana muchung hingke wak bahan bo songui chaya balok suka hinui no tini kisa wak bahan rok phano songui chasiwan hinui paima naharka watui phano buni sakni bwtui rani thok nokhor ka hingke te kisa thok nokhor gra situng apung ke bwtui riwi risinai ta ojon khlaiui mui bwtui bo riwi rwkha hingke tabo ke kutugui tongkha hingke bwtui mungra situng olo tiklaina purungkha hingke gorom mosla riwi rwana wah nahodi color bo change ni thaga tabung ka hingke te kisa kutugra situng muini mosla ni bisingo sobse favorite hingke gorom mosla moriya sak ang mane mui rok se thokjak ya haimo ta mui kothor rok songpurung ka bono tabo gorom mosla riwi risinai गरम मसला रखा मुझे टेस्ट आलादा थैबा हंका बागे गरम मसला सारा चासी माले आं जेको मुई रंके
Baiknya mui bahagian motom ke pahitong ka maisau kaya. Getabu mono kalau boy tiklar rusnai. Ani mui bo muni baiknya horok bo op kai reka. Geko ani wak bahan mui. Tinile thok sinai. Mai sana nai mai kuri kuri heka. Ger fan bosar gangnya hanya mana awase kena yang itu kena ani kurang. Paham. Bahan bahasa này mà anh cứ mang phơi và tôm bahan đồ không đó mua đồ gom alo có cái rất thục rộng ra anh nhìn bao rằng cái cột đồ của phong hào cá alo từ băng đồ alo thục rộng này tapi ngacanya kalau naik ke mai sampai kan boleh hanya rupanya malah siwana mai rogo sai pai becha ga tabung ga thusina ke tini jorote am sunga hanya kenan blog malah siwana robai hor kaham te tata